ডগটা কই? ওই যে He will get all the sheep here. Maybe not all. সে তাকায় ওর দিকে ইঙ্গিত আসছে মানুষের পক্ষে বারবার ওঠানো মাত্র টাফ আর মানুষ পারবে না এতগুলো ট্রেন করতে পারবে শিপগুলো তাকায় শাহরুখকে দেখো কই গেছে সে হ্যাঁ দেখছি তো একটু বাবু দেখে তাকায় যাবে না পারবে হ্যাঁ she doesn't pay anyway কিন্তু ওই কয়েকটা কেন ওগুলো কানতে পারবে ও আসতেছে ওগুলা Yeah, all the ship is coming. they're kind of scared of the dog and they know what the dog is না এইগুলা কানবে না রে এইগুলা কানবে এদিক দিয়ে তো এগুলা কানতেছে এগুলোকে টানবে না এই পাশে আসবে আল্লাহ কি হাস্যকর পিছিয়ে পিছিয়ে যাইতেছে আর ভয়ে দৌড়তেছে So you can see there Kim's followed the perimeter. She's taken the fence line all the way up, and this is to ensure that she hasn't missed any sheep as she goes. They've all remained on her left, and currently she's taking the backside of the hill there to ensure that we haven't missed any sheep, because I'm not going to go up there and check after her, am I? That's her job. So she's checked the back of that hill there. We're confident now that all of those sheep are accounted for, and I know that because she stopped herself on the top left-hand side of that hill. She's confident all the sheep are accounted for. Now that I know they're all there, we can start to bring them down. দেখো কতগুলো শিপ দেখো the dog is also YouTube is big. মানুষ 10,000 20,000 শিপ তো ছোট মিতুই করে তোমার কাউ নিয়ে আসে আমাদের হস্টিক একটা স্টেশনে গেছিলাম স্টেশনে হচ্ছে বড় ফার্ম অনেক বড় ফার্ম ওদের এখানে একটা দুইটা কুকুর দুই পাশ থেকে যে মানে কয়েকশো গরু নিয়ে আসছে কয়েকশো বড় বড় চলে আসছে আমার এত সময় তো হয় Well done.